Pier, papiè, sisò Sì, no Enta su Anna, vai No, enta Pier Anna, Pier Al delà, enta sisò No, no, no Nel sisò, fama bisirci Ok, allora Pier, papiè, sisò Pier, Pier, sisò Isò Isò Isò, sapete, enta Già la isò, Pier, Pier, sisò Pier, Pier, sisò Ano rock Eh, bravo, enta rock Anna rock Anna rock Fa buclek Rock, hiya heik, okey, hiishò Rock, hiya heik Wasi zo hiya heik Si zo hiya heik Bravo Warah hiya heik Walwa, la, walwarca, walwarca heik Walwa, ahi Ok, alla, taniy Pierpa, Piercizo, haizo L'altra forma, vieni Pierpa, Piercizo, a titiq Bravo, enta riconosce Pierpa, Piercizo, a titiq Fa'ne bok l'ak Pierpa, Piercizo, a titiq Grazie a tutti.